I cannot date a guy like you that does not have common sense. Abeg o, wait o. Yes, you can actually earn up to 50,000 naira from Betty Bigo. You are the best. 50,000? Yes. How come? Just register, make a deposit and play in the daily jackpot game. They are legit. Hey, watch him, oh, see this guy, see this guy we see for Kada Plaza. Kada. Wait, wait, wait. I dey come, I dey come, I dey come. I wan package am. Oh, you don go. Go down, move, move this thing now. Move this thing. 50,000 naira. Ah! Something must kill a man, oh. Hello, excuse me. My name is Kisbaki. You are looking so good. Can I get your number? Excuse me, I already have a boyfriend. I cannot date a guy like you that does not have common sense. Abeg o, wait o. What? That your boyfriend so, e get common sense? If you no get common sense, e still get number 6. Hey! Number 6? I go comot your teeth just now. Number 6 wey be like memory card wey dem don format. Because I no get money.